Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Тодмато элькунысь валтӥсь иворъёсын. Нош кутскыны ӵектӥсько Олимпи шудонъёс бордысен. Мар бордысен на? Туннэ ортчоно вожвылъяськонъёсын сизьым комплект наградаосты утозы. Биатлонын нылкышноос уиськыса 10 иськемын ӵошатскозы. Пиосмурт но нылкышно куасэн бызьылӥсьёс спринтын эрико амалъя вожвылъяськозы. Куасэн трамплин вылысь тэтчаны быгатэмзэс возьматозы нылкышноос. Озьы ик чакланы луоз салазкиен нискыласьёсты, конькиен ӝоглыко ворттылӥсьёсты. Программае со сяна фристайл но сноуборд пыртэмын. Фигурной нискыланын паръёс вакчи программазэс возьматозы. Пӧсь туннэ Балезино ёросын но. Отын 20-тӥ элькун гурт шудонъёслы берпуметӥ дасяськонъёс мыно. Али лэсьтӥськисьёс куасэн бызьылон базаез йылпумъяло, усьтэмын ини югдытэм трасса. Со сяна, шудонъёслы каргуртын йӧ каток но хоккеен шудыны коробка пуктӥське. Азьланьтоз Надежда Николаева. Елена Ашихмина — Балезино ёросысь егит спортсменка. Нылаш ёрос но элькун ӵошатсконъёсысь котьку вылӥ интыосын бертэ. Али элькун гурт шудонъёслы дасяське. Ижкарын дышетске ке но, арнялы быдэ гуртаз берта, куасэн бызьылэ. Туэ солы ёросызлэсь данзэ утьыны дэмламын. Соин трос ужаны кулэ луэ. Каждый день тренируемся. Вот недавно только приехала с учёбы. Конечно, тренер меня гоняет, как может. Говорит, надо тренироваться, надо готовиться. Ну, я стараюсь, готовлюсь. Спортсменъёс куассэс вӧлято, мугорзэс кыдато. Нош лэсьтӥськисьёс ужъёссэс йылпумъяны дыраз тыршо. Али Балезиноын куасэн нискылан выль база йылаз-пумаз вуттэмын ини. Нимысьтыз шудонъёслы югдытэм трасса усьтӥськиз. Со сяна, али лэсьтӥськисьёс хоккеен шудон коробка но йӧ каток бордын ужало. Клубазы выльдон-тупатон ужъёс йылпумъяськизы ини, табере отын выль шудон зал усьтэмын. Туннэ первойзэ мынозы пиналъёс отчы сборной волейбол шудыны, баскетбол отчы мынозы шудыны. Тоже милем соин приятно, а то каль залъёс милям ичи, уг окмы, калык шудэ волейболэн, баскетболэн, и соин милем сыӵе зал, конечно, очень кулэ. Команда милям дасяське, ветлӥськомы на товарищеские встречи, тани нылъёсын ветлӥмы Играе, ветлӥмы каль Яре, ветлӥмы мужская, женская сборная. Туннэ нуналлы дась элькун гурт шудонъёслэн пуссы но. Туэ спортсменъёсты нюлэс кузё пумиталоз. Выжыкылысь песятай юнме быръемын ӧй вал. Нюлэсо милям ёросмы, и та шудонъёс луоз тоже нюлэскын, милям трассаосмы нюлэскын, базамы тоже нюлэс бордын. Вот и бордаз ик талисманмы но улэ, и милем со юрттоз, командамес нырысетӥ интые поттоз. Нюлэс мурт куасэн ветлэ, адямиослы пропагандировать каре спорт и тазалык. Гурт шудонъёслы рос-прос дасяськыны дыр вань на. Элькунысьтымы тужгес кужмо спортсменъёсты Балезино южтолэзе пумиталоз. Надежда Николаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Азьланез сярысь малпаськыса. Азьпалан басьтоно пенсизэс будэтон понна ортчем арын сюлмаськизы 46 сюрс адями. Ар ӵоже семья бюджетысьтызы висъямын вал 208 миллион манет. Нош 2009-тӥ арысен «Софинансирование пенсий» программа ужан дыр куспын отчы пыриськизы 260 сюрс мурт. Вуоно пенсилэн накопительной люкетаз висъямын вал 480 миллион манет. Туннэ Кун Кенешысь дышетонъя, наукая но культурая ялан ужась ӧри дышетонъя элькун катчектосэ воштонъёсты эскероз. Депутатъёс асьсэлэсь дэмланъёссэс дасяны кулэ. Пыртоно-а удмурт кылэз школаосын одно ик дышетоно тодметъёс пӧлы. Кык арня ортчыса, 25-тӥ тулыспалэ, Кун Кенеш законэз быдэсак кутыны кулэ ини. Али депутатъёслэн удмурт кыл ласянь мылкыдъёссы пӧртэмесь. Принудительно нокинэ но заставить кароно уз лу. А если луиз ке кинлэн ке стимулэз сое дышетыны, если кыӵе ке луиз ке, допустим, со ик доплата заработной платы, кин тодэ, ещё удмурт кылэз, шуом, со потому что кытӥ ке государственный кыл асьме элькунын, наверно, кулэ кыӵе ке воштэтъёс пыртыны. И та бордысен туннэ ужаськом. Кылтодосъя кандидатлы, Удмурт Элькунлэн кун премиезлэн но Кузебай Герд нимо премилэн лауреатсылы, писательёслэн но журналистъёслэн союзылэн ёзчиезлы, «Знак почёта» орденлэн кавалерезлы Александр Шкляевлы 70. Юбилейлы сӥзьыса 12-тӥ тулыспалэ Удмурт кун университетын творческой пумиськон ортчоз. Ужрадэ возьмало вань мылкыд карисьёсты. «Шунды» азьланьтоз ужзэ ёросъёсын. Озьы ужзэ мытоз «Лаборатория шунды» нимам ӵектос. Туэ нырысетӥ пумиськон ортчоз Алнаш ёросысь Чемошур-Куюк гуртын. Азьвыл ортчем пумиськонъёсын сямен, таяз но егитъёс ужзы сярысь вералозы, пӧртэм пумо мастер-классъёс ортчозы. Одӥгъёссэ гитараен шудыны дышетозы, мукетъёссэ эктыны-кырӟаны, актёр луон быгатонлыкъёслы. Нош ваньмыз йылпумъяськоз шулдыр ӝытэн. Та ӵектослэн валтӥсь малпанэз — егитъёслы асьсэлэсь быгатонлыкъёссэс усьтон понна нимысьтыз площадка кылдытон. Ортчем арын шундыос вуылӥзы Якшур-Бӧдья, Дэри, Кияса, Шаркан, Сьӧлта ёросъёсы. Нырысетӥ кечын сяськаос, тулыс мылкыд, ымныре потэм пужыос. Ижкарысь «Галерея» центрын Елена Ведерниковалэн аспӧртэмлыко выль адӟытонэз усьтӥськиз. Аслаз шуныт буёлъёсыныз но ненег мылкыдъёсыныз паймытӥз со Надежда Николаеваез. Весна — это так здорово, так много в этом сказочного, какого-то молодости очень много. И эту весну хочется всегда носить с собой. Поэтому у меня в чемодане всегда-всегда весна. Тулыслэн нырысетӥ сяськаосыз, кечсинъёс, усьтӥськизы ини Елена Ведерниковалэн пуш дуннеяз. Мылкыдзэ суредась быгатыса ас ужъёсаз пыӵатӥз. Тани таиз вашкала чемодан. Отчы нылкышно сяськаос мерттӥз. Соосты шуныт буёлъёсын, чилясь арбериосын чебермаз. Весной из-под снега вытаивает столько тайн. Мы находим пуговку и прекрасно для себя осознаём, что эта пуговка бывает с какого-то человека, который несёт свою историю. Эту историю мы можем додумать. Лымы улысь потэм арбериосты шедьтыса, Елена Ведерникова соослы пӧртэм учыръёс, веросъёс малпаз. Таяз понна кык яратӥсь сюлэмъёслэн историзы возьматэмын. Тулыс вуэмен лымы улысь гожтэт, усьтон но бирды потӥзы. Суредасьлэн малпамезъя, та адямиос ог-огзы доры туж дыртӥзы дыр, ог-огенызы пумиськонзэс шыдэтэк витизы. Туж тулыс мылкыдын, туж шуныт адӟытон. Солэн ужъёсаз суредамын яркыт дэремъёсын нылкышноос, кечсинъёс лымы улысь бычырало ини тэк каллен. Соин ик котькуд адями, кудӥз туж тулыслэсь ми кадь ик мӧзмиз ини, кудӥзлэн потэ ини шуныт тылсиосын пыласькемез, шунытэз адӟемез, шӧдэмез, быгатоз лыктыны. Тулыс мылкыдэн пыӵатэмын адӟытонысь суредъёс но. Соос батик амалэн быдэстэмын. Елена Ведерникова котькуд ужзэ быгатыса паймымон кужымен тырмытэ. Но оске, суредъёсыз учкисьёслы но шуныт мылкыд ваёзы но тулысэз матэктытозы. Пётр Пушкин, Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы милям ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёс, соосын ми тӥледыз тодматом табере куать сямен 19 час 40 минутэ. Ӟеч луэ, чебер нунал.